Imaynalla kasaygichis munasqa kuyamasi. Kunandia noganchis kicharispa kasun Diospa qillqasqanta. Ovejas hina mask'asanchik pastorninchikta apanawanchispa q'umir pampasman. Chaypaqta hinbitaygi kuska kicharinata kay libro de Romanos capítulo 7 versículo 25 ninkay hinata. Dioswan graciasta qoni imarayguchus paymin kacharichiwan Señor ninchi Jesucristo nesta. Kunantaq kayta reparani. Yuyayniywan Diosta leyninta kasuni. Aychaywantaq huchaq leyninta kasuni. Kaypi niwayta munanchik apóstol Pablo. Imamillay runa noqa kani. Pi kunan kacharichiwanqa kay hucha sapa kawsayniymanta. ¿Acaso noqa wañusaqchu chaypi? Diospaq yanapaynintaq kuyakuynintaq salvawanqa nispa. Payqa ñawpaqman lluqsichiwanqa. Kunandia kikinta qantapis nisuygi munasqa kuyamasi. Tal vez millay runay kaygi creesqaykita. Tal vez aska yakiniyu huchata qanqa mark'asaygi. Pero kunan Dios yuyarichisuygi, munakusuygita, yuyarichisuygi, maskatachus Jesucristo wañurqa qampaq noqapaq. Chayraygu graciasta qona tukuy sonqomanta kunandia. Paypaq yanninman rinayki tiyan. K'aya suyasaygi Diospaq yanapayninwan kanachik kunandia.